course à Auguste Vacquerie. Une course effrénée, horrible, sans repos, vertigineuse et folle, épouvantable, entraîne les âpres passions comme de noirs troupeaux, flammes sous le choc de leurs sabots, ces graines. Cavale que jamais ne réprima le frein. Elles vont, furieuses, ardentes, brûlant et dévorant l'immobile terrain, soufflant par les naseaux des brumes abondantes. Ainsi que Mazepa, sur leur croupe de fer, l'homme râle emporté, se sentant plus vivre. Les vents sifflent, pareils à des rires d'enfer, et la douleur arrive à ce point qu'elle enivre. J'appartiens jamais au farouche idéal de la beauté physique et de l'amour sans borne, et je vais sur le monstre au vol lourd et brutal à travers les Édens et les horizons mornes. Je sais bien que la mort est au bout du chemin, qu'il me faudra cracher mes poumons, que l'espace s'écroule, que je n'ai bientôt plus rien d'humain et que l'air se fane aux endroits où je passe. Mais qu'importe, je vais. Toujours dans ma chair, chaque lien est pris, une rouge morsure. Qu'importe, laissez-moi, mon supplice m'est cher, j'aime à sentir le froid aigu de la blessure. La cavale bondit et pleine, monts et bois, lac énorme, grand cieux, étoiles, avalanches, ténèbres et clartés défilent à la fois, les arbres effrayés se voilent de leurs branches. Tout se confond. Je vais, brisant des baisers, mes lèvres sur le corps houleux d'une maîtresse, criant et délirant, les traits décomposés, et mourant sous la main dont l'ongle me caresse. Le monstre va plus vite. Ô nuage lointain, abîme, océan, ô vague en démence, vous fuyez devant moi, terrible, incertain. Mon regard s'obscurcit dans une nuit immense. Parfois, dans ma terreur, il me semble sentir l'aiguillon empressé qui mord et qui torture. Je crie, et dans les airs ma voix va s'engloutir. Plus vite, encore plus vite. Oh, la lâche monture. Ses flancs fument noyés dans un épais brouillard. Elle veut respirer, et sa tête contemple, pleine d'un sombre effroi, cet horizon fuyard, sans cesse plus épais, plus sinistre et plus ample. Ô femme, quand ta gorge, où perle la sueur, semble demander grâce, et quand tes yeux où nage un enfer, sont pâlis et n'ont plus de lueur, je sens croître l'amour et la haine sauvage. En route, cette course est effrayante. Il faut que la cavale, enfin, sur le sol abattu, dût-elle m'écraser, tombe avec un sanglot. Il faut que je l'épuise ou bien qu'elle me tue. Mais la course reprend. Les astres en ont peur. Les halliers, les buissons, les chênes centenaires ne font autour de nous qu'une grande vapeur. Et nous n'entendons plus les éclats des tonnerres. Cette course, ô chimère au regard altéré, cette course parmi les monts et les broussailles, s'arrêtera le jour où je t'enfoncerai, mes éperons sanglants jusqu'au fond des entrailles.